For more than 11 years, iKwanotata Classic Funerals oko ibambisene nabahlali base-Eastern Cape kanye neKwaZulu-Natal. Mina ke sengisebenzisane nabo iminyaka emine, kodwa ubungqina bam buyafana, akashintshi into. KwaNotata Classic Funerals ithembekile ngoba ingcwaba ngesidima, inika nethemba, iyathuthuzela. Baquma ihlazo ngendlela abasebenza ngayo. Ngo-110 rand kuphela nyanga nenyanga uyakwazi ukuba ube yilungu emva kwenyanga ezintathu, nawe kuthi ngexesha lobunzima ungcwatshwele ngesidima. Fumanisa ukuba bafumaneka phi kwidolophu ekufutshane nawe ngokuba usondele kubona bakungcwabele ngesidima. KwaNotata Classic Funerals, a dignified and classic funeral for all. Batsalele 071 729 7812.